Чӑваш Енре 2013 ҫултанпа 150 ытла фельдшерпа акушер пункчӗ хута янӑ. Ялсенче вӗсем пӗрин хыҫҫӑн тепри уҫӑлнӑ вӑхӑтра Красноармейски районӗнчи Пайсупинра пурӑнакансен тухтӑрсем патне 5 ҫухрӑм ҫӳреме тивет. Тӗплӗнрех сюжетра. 80 ҫулти Григорий Яковлев аран-аран уткалать пулин те эрнере пӗрре район тӗп больницине ҫитсе килме тӑрӑшать. Йывӑр чирленӗ хыҫҫӑн асаттене вырӑнти тухтӑрсен килӗнче сӑнамалла. Ҫапах та ун пек май ҫук. Ҫывӑхри больница ялтан 5 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ. Утӑмасӑр инвалид. А йывӑр пулмасӑр вӑл. Тем более ура ҫинче тӑрас петлере. Сакӑр вуннӑра. Сакӑр вуннӑра эп. А унта мӗнле ҫитетӗр? Такси чухне такси тытатпӑр. Тепре чух рейсы автобуспа ҫӳретпӗр. Кайма икҫӗртен такси, килме икҫӗртен. Манӑн хозяйка тоже инсульт. Халь ултӑмӗш ҫул. Хӑй пӗччен каймасть. Мана маршрутный такси, маршрутный автобуспа илсе кайма Вӑл унта та ҫитеймест, ҫавӑтса утса каяс пать. Малтан Пайсупинрах фельдшерпа акушер пункчӗ пулнӑ. Анчах та 2008-мӗш ҫулта ӑна хупнӑ. Ун хыҫҫӑн пациентсем патне ҫывӑхри ялтан специалист килме пуҫланӑ. Ҫулталӑк каялла вӑл та ҫӳреме пӑрахнӑ. Халӗ сиплев учрежденийӗ пулнӑ ҫуртӑн пӗр пайӗнче лавкка вырнаҫнӑ. Медицина пӳлӗмӗ юхӑнма пуҫланӑ, стенасем кӑвакарнӑ, урай кивелнӗ. Пайсупинра икҫӗре яхӑн ҫын пурӑнать. Вӑл шутра ҫулталӑк тултарман пепкесем те, сусӑрсем те пур. Прививка е тӗрлӗ процедура тумалла, юн пусӑмне тӗрӗслемелле, ҫынсен инҫе ҫула парӑнтарма тивет. Хам ӗнтӗ водитель пулнипеле ӗнтӗ ахҫан та больница каймалла мана ача чирленӗ. Ҫавӑн пек тесе каланисем те пулнӑ, илсе кайса килер-ха тархасшӑн тесе. Ҫавӑн пеккисем пулнӑ. Уна уколпа анчах мар лекарстви те кирлӗ пулать. Ун пек лекарствине те пирӗн кунта кам лекарство илсе парать? Ял ҫыннисем ку ҫивӗч ыйтӑва тӗрлӗ шайра хускатнӑ. Раҫҫей Президенчӗ патне те ҫыру ярса пӑхнӑ. Кӑлӑхах. Район больницине кайсассӑн вӗсем мана ҫапла хурав пачӗҫ. Малтан сирӗн Ваҫсупин ялӗнче ӗҫлекен медработник вӗрентсе кӑлармалла, медработник вӗрентсе кӑлармалла, кайран ФАПне уҫмалла. А неужели тепӗр калап медработник ҫуккӑ пирӗн Ваҫсупин ялне валли? Ну, вӗсем ҫӗнӗ медработниксем питӗ нумай вӗренсе тухаҫҫӗ вӗт-ха тесе хурав патӑм ӗнтӗ вӗсене. Вӗсем калаҫҫӗ, сирӗн унта ӗҫлес пулсан ФАПне уҫсассӑн медработник та ҫуккӑ тӗр. Республикӑн Сывлӑх сыхлавӗн министерствинче Пайсупинсен нуши пирки пӗлеҫҫӗ. Ку фельдшерская акушерская пунктри пирӗн фельдшерӗ декретный отпуска кайса, ҫавӑнпа та эпир шутларӑмӑр, кӳршӗ фельдшерская акушерская пунктпа пунктран графикпе кунта килсе ҫӳрет тесе. Пирӗн федеральный требованисем пур, ҫавӑнта унта пӑхас пулать халӑхӗ мӗн чул иккеннине. Мӗн чул километр кӳршӗри медицина учрежденийӗсем патне, мӗн чул километр центральной районной больница вырнаҫнипе. Ҫавӑнпа халӑх шучӗ сахалтарах пулнипе мӗн пур ҫӗрте эпир ФАПсене лартаймастпӑр. Ҫавах та Пайсупинсем шанӑҫа ҫухатмаҫҫӗ. Эпир те ку ыйтӑва асӑрхасах тӑрӑпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.